Al secondo posto, Luca Tavano. Vai, vai, fai foto. E al primo posto, Luca Bozzolan. Luca, veramente. Bravi ragazzi. Per la categoria D2.